хилар. Царех пхиъ эпсар вуьйш, кхуьнца волу шиъ тӀемало лазош, берзалой лелачу некъашкахула аравелира лазийна накъостий эцна Ахьмад гӀали чуьра. ЖовхӀар Омрица гвардин хан куьйга кӀел яхийтира ЮЗН шолгӀачу секторан командующий, цуьнан вешина Сулеймана. Гвардин дислокаци гих тӀехь хир йолуш билгалйира ЖовхӀара. Гварди кхузахь хила еза аьлла, ЖовхӀара хаам бича, цу Делан сохьта цо билгалйинчу метте дӀакхочура гварди. Хийлаза цец акхбевлла метта бахка, синкхетам боцуш буьсура гӀазкхийн салтий, хӀора арадаьхна герзаш долуш, «Привет, мужики!» бохуш мохь бетташ, тӀемалойх йоьттина машенаш блокпостех тӀехлийкхича. ДӀакхаьчначул тӀаьхьа цунах анекдоташ дой ЖовхӀарца буьйлуш Ӏара гвардейцаш. Уьш цхьаьна Ӏаш гинчо эр дацара, паччахьий цуьнан гӀаролла тӀемалой бу. Хьал ца хуучун моьттур дара нийсархой я цхьана тӀемалойн дакъа садоӀуш Ӏаш ду. Ахьмад чӀогӀа везара ЖовхӀар. Массарна бевзаш болу ЖовхӀар Ӏаьржа дипломат Ахьмад хуьлура кӀирнашкахь. Цо гойту цуьнан тешам мел боккха хилла Ахьмаде. ТӀаьххьарчу хенахь Ахьмадан дахаран сурт, цуьнан гӀиллакхаш, амалш лелар чӀогӀа дӀатарделлера ЖовхӀарчух. Гвардин латар гих тӀехь дара. Ахьмадан гергарло тасаделира цу юьртарчу командирца Махаев Доккица. Доккас олура: «Сан де доьхначу дийнахь суна карор верг Ахьмад бен вац. Дала цхьа хаам бина хилла хир бу-кх цунна», аьлла хета тахана, цу шина валарна йоза цхьаьна яздина хилла хиларх. И де тӀекхача йиснарг яра нийсса 10 бутт зама. Цу 10 баттахь хийла мостагӀчун дакъа дахара лаьттах. Дакъа лецира гвардино гӀо йистехь СемаӀашкахь хиллачу тӀамехь. ГӀали чохь кест-кеста ирх йодара мостагӀчун техника. Кест-кеста Доккица котам бун олу мостагӀчун бен бухо воьдура Ахьмад шен кӀенташца. Маьрша лелар доцуш, нӀаьрзе хьовзийнера цо ямартхой, мунафикъаш. ТӀехьа-Мартан тӀехь марионеточни Ӏедале харжамаш ца байта чудаханчу тӀемалойн дакъошна юкъахь ударни ницкъ хилла дӀахӀоьттира гварди. Цара дийнахь латтийра мостагӀчун го бина лаьтта юьрт дӀалаьцна, хорш еача санна хьовзош цу юьртара ямартхой. Цул тӀаьхьа гвардино дакъалецира «Борз» олу операци дӀахьош. Ӏуьйранна 5 дала 20 минот йолуш, Ахьмад коьртахь волчу 28 тӀемалочо дӀаболийра тӀом Ханкальский урамера комендатури чу огнемёташ тухуш, Октябрьский РОВД дӀа а лоцуш. ГӀоьнйогӀу бронекулак сацийра турпалхоша, цхьаъ танк, кхоъ БТР, цхьаъ БМП йохош. ХӀаллаквира 50 сов салти, шиъ эпсар. Мискачу нахана чӀогӀа везара Ахьмад. ТӀемалошка безам боцчу нехан а буьзнера куц-кеп долчу гвардин командирах бӀаьрг. Лела хууш, ша везийта хууш вара иза. Цуьнца дацара пайда боцу хӀуманаш. Рекламаш лелор чӀогӀа доккха сакхт лорура цо къонахочунна тӀехь. Сов къамелаш дар, еса кхаби чу хьийзо мох лорура цо. Кинокамерна хьалха къамел духура цуьнан. Цо олура: «Объективна хьалха со хӀоьттича, шайтӀане дистхила хӀоьттича санна хета-кх суна». ГӀазотан дозалла дуьйцуш хьехамаш хуьлура цуьнан кӀенташца. Делахь а цо олура: «Геннара кхоьссина тилкхаза снарядо лазийна валар къена еллачу хӀуманах тера ду. Вай Деле доьху ас, АллахӀу акбар багахь герз карахь долуш, мостагӀчун юьхь дуьхьал хӀоьттина, леташ валар хилийта ахь сан, я АллахӀ». И ду дуьззина тӀемалочун гӀазот. Шега дехаре терра, Делан дехаран жоп луш, декъала хилар иза. В президентской гвардии нам хорошо живётся, в президентской гвардии нам весело живётся. Приходите в гвардию к нам, коль душа чиста. Хоть и тесно будет нам, место всем найдётся. Утром рано мы встаём, молимся Аллаху. Мы гвардейцы, мы сильны, и Аллаху мы верны. Если ты промашку дал, по твоей вине 40 палок ты бери, баркалла ты нам скажи. Если держишь ты в душе злобу на кого-то, ты раскайся, ты прости, Бог воздаст за это. Не забывай, кто ты есть, ты же президента честь, ты ж муджахид, ты ж боец, ты чеченец наконец. Мы ребята из Чечни, мы свободные волки. Волчью стаю мы берём, тем, кто был рождён волком. О, Аллах, ты помоги, дай нам силы для борьбы. Волчья стая — это месть, для народа это честь. Для России мы страшны, и от нас бегут они. Мы вдогонку им идём, до Москвы мы так дойдём. А мне пах берегись, Борю Ельцину молись. У тебя Аллаха нет, и тебе здесь места нет. Как Чечня ты хороша, и для нас ты дорога. Мы с отцов берём, берём, лишь Аллах для нас удел. Ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулаллах. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ахьмад массо а ханна терго йора шен кӀенташна. Зуда яло езачунна зуда ялайора, цӀахь ледар хьал долчунна гӀо дан хьожура, байлахь бисинчу накъостийн доьзална тидам бора. КӀентий тӀамо дӀакъестош, керланаш тӀеэца безаш хилара цуьнан, хӀунда аьлча гвардин 49 стаг тӀемало латтавора цо, кхин лело аьтто ца хиларна. Гвардин юккъе схьаоьцуш верда къоналлица, майраллица, иман хиларца, собарца билгалваьлла, и васташ дерг верг Ахьмадан фильтрах чекхволуш верг хила везара. ШаӀбан-Юьртахь талораш дан чубаьхкина мостагӀийн лохкуш коган чов хилла Ахьмад Хьалха-Мартан больнице охьавиллина волуш, тӀемалошна тӀеязбеллачу иман доцучу наха цигахь хӀоттийна хьал де девзачу, шен гвардийца низам дӀахӀоттийра цо цу чохь. Лоьраша чӀогӀа баркалла олура цунна, цуьнан кӀенташна а. ТӀаьхьа и тидам лаьцна Ӏуьналла дора цо гвардин цу больницина. Ӏаламат доьхна де дара Ахьмадан дахарехь. ЖовхӀара тешнабехк бина де. Цу дийнахь шен вешига элира цо: «ХӀинца деана, хӀун дора кху дуьненах дуьххьара гира цуьнан вешин Ахьмадан бӀаьргаш чохь хи». ЖовхӀар санна буьйнаш къовлуш, къарш-къарш олуьйтуш пӀелгаш кагдина, велла вац ЖовхӀар, бакъ дац и велла бохург, Делан дош харц хила йиш яц. Хьалаиккхира иза. Эзарнаш ЖовхӀарш байа беза церан, олуш къилбаседахьа буйнаш лестош. Гвардино доккха сагӀа даьккхира гих тӀехь ЖовхӀарна леррина, цуьнан сийна цӀе тиллира Дудаев ЖовхӀар гвардин ю аьлла. Дицдина дацара Ахьмадан ЖовхӀаран весетан дешнаш: «Хан йогӀур ю вай екош и Кремль, Делан цӀарца, Аллаху акбар бохуш». Малар сов даьллачохь тилавелла Ельцин Нохчийчу гӀур ву ша аьлла делла дош цуьнан кхочушдан хӀилладира оьрсаша. Шаьш переговораш ян еза аьлла, Зелах Москвах дӀа а кхайкхина, барт бан кеп хӀоттийна, цу стоьла тӀера гӀаттийна Ельцин Вадим Нохчийчу валийра цара, заложник метта вай делегаци йитина. Дуьххьара Кремль чу кхаьчна, переговорный зал чу вай векалш боьлхуш, Ахьмадана дагадеара ЖовхӀаран весетан дешнаш. КӀентий, ЖовхӀара дийцина де, ХӀара хетий шуна? АллахӀу акбар!» — аьлла, мохь туьйхира цо. ГӀаролехь лаьттачу хехошна букъ юккъе зуза хьозуьйтуш, накъосташ «АллахӀу акбар!» олуш тӀаьхьа маьхьарий туьйхира. Буьрсачу, паччахьан бӀешерашкахь хӀаллакде и къам бохуш дина омраш, хийлаза хезна и тӀулгийн гӀап екош, цу къоман кӀенташа даггара тоьхна маьхьарх схьадаьлла, тхов кӀел хьалаайаделла, Ӏаьрчаш кхача гӀерташ хьийзара Делан сий ойуш долу девнийн аз. БӀаьстено самадаьккхина Ӏалам дара аьхкенан басаршца бос эцна хазделла. И дуьненан хазам йицъелла, тӀемалой бара денна Ӏожаллин тӀе куьг луьйш, Делан дуьхьа къахьоьгуш. Цу яхь йолчу кӀенташа гӀала схьаяккха йиснарг яра 28 де хан, мостагӀчо ГихтӀана го бечу хенахь. 120 тӀемало вара юьрта чохь дуьхьало ян кечвелларг. Ӏуьйранна 5 долуш, цӀеххьана чугӀоьртира мостагӀа, буьрса тӀом дӀаболош. КӀентий аьтту боцуш болабеллехь а тӀом, делахь а мостагӀашна къемат де хӀоттийра кӀенташа йохаеш 57 бронетехника, вуьйш лазош 800 сов мостагӀа. Царна юкъахь вара 62 вийна эпсар, цараллех шиъ инарла, виъ полковник. И тӀом беш верриге а дӀакъаьстара бархӀ тӀемало, чевнаш хилира 24 стагана. ДӀакъаьстинчарех вара Махаев Докка, цуьнан ваша Алха, ХӀаваж, Ризван Гилагаев. Хиллачу чевнех дӀавелира гвардин командир Ахьмад. Цуьнца цуьнан гвардеец Ахьмад, иза дара тӀаьхьо. Ткъа хӀинца тӀом беш ши де даьлча хӀоьттина хьал дара, чохь сецна тӀом бан безаш кӀезигчу ницкъашца я арабовлучу нахаца ийна арадовла хьовса дезаш, юьрт ца йохаяйтархьама. Командирийн кхеташоно сацам бира нахаца ийна арадевр ду вай, кхидӀа юьрт ца йохаяйтархьама, кӀентий ца байийтархьама аьлла. Ахьмад реза вацара цу сацамна. Цо элира, гварди лечкъина, духар хийцина я герз доцуш араер яц аьлла. Ца хуьлучу далахь, тхо прорыве гӀур ду. МостагӀашна а, мунепикъашна а гур яц Джохаран гварди корта таӀийна олуш, шен кӀентий кечбан вахара иза. Шиъ сахьт хан ялале, мостагӀчун го хадош чекхъиккхира гварди. 46 салтий, эпсарий вуьйш, цхьаъ БТР ягош. Цу прорывехь къаьстара гӀазотехь дӀа виъ къонах, лазийра вейтта гвардеец чевнаш хилаш. 12-чу июлехь 1996-чу шарахь Ӏуьйранна 5 долуш дӀакхелхара къоман турпалхо, гвардин майор Асланбеков Ахьмад тӀаьххьара шен са долучу хенахь «АллахӀу акбар» олуш. Цунна уллохь Ӏийначу цуьнан маьхчашца Ӏабаса довзийтира, де даьлча цуьнан тӀемалошна «Вала ах сахьт хьалха» аьлла, Ахьмада тӀаьххьара весетан дешнаш. Джовхар сий ларделаш, гварди йоха ма яйталаш. Шайна юкъахь барт чӀагӀбелаш, кӀентий ларбелаш. Нохчийн къам мел деха бицбийр бац халкъо. Делан дин дуьхьа, къоман маршонан дуьхьа шайн дахар дӀаделла яхь йолу кӀентий. ТӀаьхьенна а, Ахьмадан сийна а цуьнан цӀарах цӀе тиллина и ваьхначу ШаӀми-Юьртахь боккхах болчу урамана а, цо дешначу цу юьртара юкъарчу школана а. Ларйийна вуьсур воцуш кхуьуш бу Ахьмадан ши кӀант, йоӀ. Дала гӀазот къобалдойла хьан, Ахьмад. Амин, безан Дела. Маршонан некъ лаха вай ЖовхӀар къастийра. Паччахьа го харжуш халкъ арадаьлла. Мижгит чу валийна мунафикъ хьаьвзира. Джохаран некъ бити лай хила. ГӀазота юкъ йохкуш нохчий къам гӀеттира. Яхь йолу и кӀентий шаьш хьалха бевлла. Шен тоба гулйина Ахьмад дӀахӀоьттира. И мостагӀа хӀаллаквеш махкара валла. Ахьмада тобано сийлахь лар йитира. Йовзуьйтуш вайн ярташ турпала гӀайро. Дог майра и кӀентий мостагӀех лийтира. Шаьш шайна дихкина паргӀат дӀаӀойла. Аьхкенан хаза де мостагӀчо мах дина, го лоцуш дӀакъевли и нана гихо. Бусалба вежаршна гӀо оьшу аьлла, юкъ йисти Ахьмада гихой чӀир лаха. ДӀандаргий догӀано мостагӀий тоьстура, болат ала ладеш тӀоммар са баьлла. Чалдера шайн герзаш безамца хьоьстура. Ахьмада кӀенташа чӀогӀа дарбелла. Ой, ялха, ма ялха, кӀант вина нана, собаре хилалахь, кӀентан да тахана. Хиъна турпал кӀант карор ву кхана, гӀазотан цӀена некъ тахана цо лехна.